ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับโอ้โหไม่ได้เจอกันตั้งนานพอดีว่าช่วงนี้ชีวิตผมยุ่งมากครับวันนี้นานๆทีเราจะมาไลฟ์กันเพราะว่ากล้องผมมันอยู่สูงเกินไปปะวะ What โอเคเราจะมาดูเกนชิน4.3นะครับผมเห็นเดฟเรียกว่าอะไรนะเดฟdeveloper discussion ล่าสุดนะครับผมน่าตื่นเต้นมากมี quality of life เยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมอัปเดตไม่รู้จะมาแพท4.3นี้หรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูอุ้ยลืมปรับอวตารผมโอเคเราเชาโอเคdesktop audio อีก10 นาทีครับผม1 ทุ่มตรงเขาเริ่มเขาดาวน์แล้วใช่ไหมอ๋อเขาไม่ได้เขาดาวน์แต่เขาเริ่มแล้วโอเคนี่ครับ developer discussion มี quality of life update เยอะแยะมากมายผมไม่รู้ว่าจะมาแพทนี้หรือเปล่าผมจำไม่ได้แต่ว่าดูแล้วดีมากคือมันก็เป็นอะไรที่เราควรคาดหวังกับ billion-dollar company อยู่แล้วบริษัท1,000 ล้านอะมูลค่า1,000 ล้านแต่คือแบบคือมันก็ควรจะมีมาแต่แรกอยู่แล้วแต่ก็เอ๊ะโอเคคัดเดมซัมสแลกเพราะว่าเกมเกมอื่นอย่าง Honkai Star เลยอย่างเงี้ยเขาก็ยังทำได้ดีกว่าเยอะนะด้าน quality of life คือแบบการกดปุ่มกดนู่นกดนี่ system automation คือแบบเนี่ยควรจะมีมานานแล้วว่า expedition กดครั้งเดียวสามารถปล่อยได้หมดทุกตัวอันนี้ก็มาสักทีนะผม artifact แต่ artifact load out ไม่มาสักที artifact load out ก็ยังตายเรียบเหมือนเดิมเดี๋ยวผมขอลองฟังเสียงตัวเองแป๊บโอเคเสียงตัวเองโอเคมาเลเวลอัพก็ดูดีง่ายขึ้นโดยเฉพาะ artifact enhancement เนี่ยแล้วก็อัปเกรดได้เร็วขึ้นใช่ไหมกดปุ๊บเสร็จแล้วครับผมเลือกเป็นเทียร์ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเราอัปเกรดแบบ4 ถึงเท่าไหร่นะ4 8 12 16 20จะได้ดูว่าเราได้อัปเกรดเท่าไหร่แล้วก็เพิ่มได้เร็วขึ้นด้วยเว็บพอนโดเมนเราได้มาเกิดใกล้กุญแจมากขึ้นนะเราไม่ต้องไปเสียเวลาวิ่ง4 คูณ 100วิ่งแบบวิ่งขึ้นกำแพงกันอีกแล้วนะผมไอ้หนังสือนี่ก็ปรับ UI ให้ดูได้เยอะขึ้นก็ดีนะครับเพราะนับวันศัตรูเกนชินยิ่งเยอะขึ้นนะปรับเป็น3 แถว3 คอลัมน์ดีกว่าแล้วก็โชว์รีสปอนไทม์ด้วยสวยมีแค่นั้นแหละมันจะมาช่วงไหนเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันอ๋อ4.3แพทหน้าโอเค and some will be later which I don't know which will be the later ones but it's okay quality of life 4.3ผมไม่รู้จะมีอะไรมาบ้างเพราะผมช่วงนี้ผมไม่สนลีกเลยช่วงนี้ผมยุ่งผมเห็นแค่ลีกเกมเพลย์นานมาแล้วของนาเวียกับเชฟรูสอ่าออกเสียงถูกมั้งเชฟรูสนะครับผมดูน่าสนใจคือนาเวียเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครธาตุ GO ตัวแรกที่ผมเปิดเลยนะแล้วก็ปั้นด้วยเพราะตอนนี้เนี่ยคือ GO เป็นธาตุเดียวที่ผมไม่เล่นเลยแบบไม่แตะแบบไม่แตะเลยไม่ยุ่งเกี่ยวเลยโกโลผมก็แบบไม่ยุ่งเกี่ยวคือผมว่าไม่สนใจ GO เลยเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นธาตุที่น่าเบื่อมากมันไม่มี elemental reaction อะไรกับอย่างอื่นเลยแต่นาเวียในเกมเพย์ดูผมว่าไม่อยากเรียกว่าน่าสนใจเลยเรียกว่ามันดูสนุกไม่ได้สนุกแต่แอนิเมชันนางดีอะคือผมเห็นแอนิเมชันนาเวียแล้วผมจะไม่หลีกมากแต่ผมนึกถึงอาร์ซัวเลนอะใช่ผมนึกถึงอาร์ซัวเลนพอผมเห็นแอนิเมชันนาเวียเพราะฉะนั้นเยี่ยมน่าสนใจ Travelers Village Social Media โอเค bro อีเวนต์ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยอีเวนต์ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาแพทนี้ไออีเวนต์ที่เราไปกับฟอร์มิเนกับไม่รู้อะไรผมข้ามหมดเลยผมเล่นนะแต่ผมข้ามไดอะล็อกหมดเลยแต่ผมเห็นรีวิวเห็นยูทูบเบอร์หลายคนก็บอกว่าดีแล้วก็เศร้าดีนะที่ผมไม่เล่นเพราะช่วงนี้ผมไม่ค่อยอยากเอาอะไรเศร้าๆเพราะชีวิตช่วงนี้ผมก็เศร้าอยู่แล้วเกมอวอร์ดเราไม่ได้ชนะอะไรครับเขาเพิ่งประกาศเมื่อเช้าเกนชินไม่ได้ชนะ
เพราะว่า best ongoing เนี่ยได้ไปกับ Cyberpunk 2077 แต่ฮอนไคสตาร์เรลชนะโมบายเกมซึ่งก็สมควรแหละเพราะว่าโมบายเกมแม่งแบบคือทุกเกมอ่ะคือสตาร์เรลคือแบบดีกว่าเยอะมันเป็นแฟกต์อ่ะมันไม่ใช่ออปิเนียนด้วยซ้ำเพราะว่าคือทุกเกมปีนี้เนี่ยโมบายเกมแทบจะไม่มีอะไรดีเลยมีแค่ Star Rail อย่างเดียวที่ดีเพราะฉะนั้นไม่มีคู่แข่งครับ Star Rail ชนะง่ายๆ Trending ว้าว The Game Award for you or for me โอเค for me นอกจากนั้นนั่นแหละนอกจากนาเวียผมก็ไม่รู้นอกจากเป็นตัวละคร GO ใหม่ในรอบกี่ปีเนี่ยเพราะว่าในแพท3เนี่ยแพทที่แล้วอะเซียวเมรุเราไม่ได้ GO เลยสักตัวเดียวอะ4 ดาวก็ไม่มีคือแบบไม่ได้ธาตุ GO เลยแม้แต่ตัวเดียว เพิ่งมาได้ครั้งนี้ผมเพราะล่าสุดคือใครนะหยุนจินล่าสุดคือหยุนจินนะครับผมซึ่งนางก็ไม่ได้เล่นแนว GO ด้วยนางสุดท้ายเป็นนางเป็น support normal attack ก็ไม่ได้อยู่ใน core gameplay GO ก็อยู่บ้างแต่มันไม่มีเลยเพราะอีโทแม่งเป็นตัวชาร์จ attack นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะได้ตัว GO DPS ใหม่ซึ่งแม่งก็เป็นเคมอลเหมือนเดิมน่าเศร้านะครับผมแล้วก็เชฟรูสผมไม่รู้อะไรมากเดี๋ยวผมก็มาศึกษาในนี้เอาแล้วแหละนะครับผมเห็นแค่แอนิเมชันใช่ไหมนางมีปืนไม่รู้จักเลยเพราะว่ามาจากไหนไม่รู้ในสตอรี่ก็ไม่มีแต่เดี๋ยวเราก็ได้เห็นกันผมไม่ได้มิวใช่ไหมเนี่ยเว้ยโอเค เดี๋ยวแล้วมันโชว์ออฟไลน์ดีนะผมรีเซ็ตเนี่ยปะโถ ไม่งั้นผมได้มองหน้ากันไปนานไปชาติแล้วอายากะ What the fuck you doing here กับปืนด้วยอายากะถือปืนฟูรีนาแล้วก็ใครวะนั่นอ่ะดูน่าจะไม่ใช่ NPC ธรรมดานะครับนั่นอ่ะผมว่าดีไม่ดี playable วะน่ะดูเหมือนแช่ยีแล้วแต่เชฟรูสกับปืนอะไรไม่รู้ผมไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญด้านปืนมัสเก็ตผมจะ Rose and Musket เนื้อเรื่องมันจะมีอะไรไหมเนี่ยนอกจากเพราะเรายังไม่ได้เนื้อเรื่อง Dance Sleep แพทนี้ใช่ไหมไม่ถึงแพทหน้าผมไปถึง 4.3 เนี่ยเรายังไม่ได้ใช่ไหมผมจำไม่ได้ว่า Cycle Dance Sleep คือได้ตอนไหนถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะจุด4ป่ะทุกแพทจุด4เราจะได้เนื้อเรื่อง Dance Sleep นะครับผมConquest Inter มันไม่ใช่ Interlude ผมจำไม่ได้ว่า Interlude หรือเปล่าแต่เหมือนจะใช่นะ Interlude ของ Dance Sleep ประจำปี ซึ่งก็เป็นรอบอมอยู่แล้วนะผมเป็นอะไรที่น่าติดตามในฐานะรอวอชเชอร์นะเพราะฉะนั้นแพทนี้ผมไม่รู้เลยจะมีอะไรบ้างเนี่ย 4.3 เนี่ยอยู่ระหว่าง 4.2 ที่เพิ่งจบแบบพีคมากไปและก็ 4.4 Dance Sleep กับ Quest Dance Sleep ของเขาและคันริยาเพราะฉะนั้นอีเวนต์ผมก็ไม่รู้จะมีอะไรคริสต์มาสเหรอเกนชินแม่งชอบเลดอะอย่างอีเวนต์ฮาโลวีนไม่ก็มาเลดใน Star Rail ผมไม่รู้จะได้คริสต์มาสหรือเปล่าไม่น่านะผมถ้าผมจะไม่เป็นเกนชินน่าจะไม่ค่อยอัลบิโดปะผมไม่รู้อ่ะอาจจะอัลบิโดว่าผมเพิ่งแต่ปีที่แล้วเราก็ไม่ได้อัลบิโดนะแต่เนี่ยมายังไงอายากะมายังไงผมคาดไม่ถึงจริงๆอายากะมาทำไมลูกรักเกนชินนะฮะลูกรักโฮโยเวิร์สเชฟรูสเนี่ยดีไม่ดีผม ดีไม่ดีผมจะเล่นเชฟรูสมากกว่านาเวียนะเพราะผมรู้สึกอยากผมไม่สปอยเกมเพลย์แล้วกันเดี๋ยวไปดูกันเองแต่นางใช้ปืนมันคุณก็น่าจะรู้แล้วว่านางเป็นยังไงนะครับโอ้นาเวียเนี่ยคือเมตาแพทหน้าก็ดูไม่ได้จะเปลี่ยนอะไรมากตอนแรกผมก็นึกว่านาเวียในฐานะเป็น GO ตัวใหม่ในรอบปี
กว่าเกือบ2 ปีนะครับผมเพราะว่าเราได้หยุนจินตอน.4ป่ะ2.4 หรือ 2.5 ผมจำไม่ได้น่าจะ 2.4 มาพร้อมกับเชนเหอหยุนจินมันเกือบ2 ปีครับเกือบ2 ปีเต็มๆที่เราไม่ได้ตัวละครธาตุหินใหม่แต่ในที่สุดเราก็จะได้แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะเรื่องมีอายากะเชฟรูสฟรีนาและคงนาเวียซึ่งผมไม่รู้หายไปในจากภาพนี้แต่เขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเรารู้ว่านาเวียอยู่แม้นโฮโยเวจะขายตัวละครใหม่ยังไงถ้าเกิดตัวละครใหม่ไม่อยู่ในอีเวนต์หรือเควสอีเวนต์กับหนังป่ะเนี่ยเหมือนใช่นะฟูริน่ากำกับหนังแล้วนี่เป็นนักแสดงอายากะกับเชฟรูสมา Okay, everyone. I assume that you know why we're here, right? I've checked the perimeter. The coast is all clear. All right, then it's time. Time to shop for the latest fashions at Chioria Boutique. Yeah. Don't you think something sounds a little off about that line? Yeah, this is Chioria Boutique that we're talking about. I feel like we need something that sounds, I don't know, a little more extravagant, maybe? Chioria Boutique We'll have to talk about it later. The lights have been turned on and the audience is already here. Wow. The program is starting. Oh, yeah. Hi. Welcome Hello. to the Genshin Impact version 4.3 special program. Yes. Hi. As you can see, our show is sponsored by Chioria Boutique, one of the leading fashion houses in ไอ้ร้านแฟชั่นนั่น But นะ before we go any further, let's take a Skins moment to watch the version โคเปียม 4.3 คน trailer. โคเปียมเลยแล้วเราจะได้สกิน Camera operator. Maybe That one. can be a pretty technical job. Are you really up want. to it? โอเค Wait, you put no thought into finding a good camera angle, and the characters weren't in the shots. And positions, everyone! Nice to meet you. Navia. I am Navia, the president, Yes. leader, commander-in-chief, Damn. executive director, Okay, and let's boss see. of Let's Spivati go. Rosula. Hey there! Yeah! โอ้ทีมสุดยอด กับลม Order, I guess. ปืน Fire! โคตรชอบอัลติเมทมาก All right, cameras will start rolling as soon as the set is ready. Oh. Marina's really kicking things into gear as the director. Props and lighting set the scene. Actors can get their makeup done. Extras go over your อายาโต positions. Camera ready. Get the clapperboard. ตัวใหม่ Actors to your position. please playable please Camera. I beg Action. you please Enough, villain! Pay for the death of our mother! มาทั้งพี่น้อง You're just as naive as her. Did you really think 2 muskets would be enough to defeat me? ขายสกินใหม่ด้วย Your crimes are เชฟรูสเชฟโรเลตของเราแบรนด์รถไม่ใช่ผมชอบธีมว่ะ Drop your ดู weapons! สปายมาก Justice will prevail! guns Not bad. Hell The yeah, actors' brother. Emotions were all on point. Let's keep that take. We'll move on to the next scene. ย่อยมีอ่ะ Did you really think you'd get away? Chevron! ย่อยมี You อ่ะ can keep your Yes. Mora, and Yes. you can go to hell. ย่อยมีอ่ะอีโค That อีซีวิน was แบบ beyond mesmerizing. Let's make a film that'll make some serious waves in Fontaine. Not the kind of waves that drown people. I mean, the good kind of waves. of course oh shit ผมลืมไปเลยว่ามีโค้ด ผมไม่จดแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยไปดูใน Twitter เขาแล้วก็ลงอีกทีย่อยมีอ่ะมาทั้งย่อยมิยะ แล้วก็พี่น้องอายาโตะอายากะ มาแสดงหนังอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจน่าสนใจเชฟรูสดูมีบทบาทเยอะเนี่ย นาเวียแทบไม่มีเลย นาเวียแต่โอเคเนี่ยผมกลายเป็นผมสนใจตัวนี้มากสุดเลยเนี่ยกลายเป็นผมสนใจ NPC อีกแล้วทำไมผมต้องสนใจ NPC ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมชอบดีไซน์ หวังว่าจะไม่ใช่ NPC นะครับ เพราะดีไซน์ดูมีเอกลักษณ์มากplayable
maybe and of course traveler do shit เราทำอะไรกันเนี่ย Welcome back to the เราอยู่ใน version อีเวนต์ตรงไหน 4.3 special program. เราอยู่ในอีเวนต์ตรงไหนเนี่ยเราเป็นตากล้องหรือไง Voice of ผมว่าใช่เนี่ย Luna. ผมว่าเราเป็น And ตากล้อง today I'm joined by ผมว่าเราเป็นตากล้อง Hey everybody, I'm Brenna Larson, the voice of เอ Navia, อ president of Fontaine the the Spinati spectator land I'm Erica Lindbeck, the voice of เรา Chevron. แทบไม่ได้ทำอะไรเลยในฟันเทน Oh my gosh, I'm so excited. ซึ่ This ง is ผม the ว่า first time we've ผม had ไม่ you ได้ two on คอม the เพลน special นะแต่ผมว่า So program. excited. It's so เฮ้ย good. ในฐานะตัวเอก Okay, ก็ so งั้น actually, we have a tradition on the แต่ก็โอเค program นะแต่ where แค่ฟอนเทน we สตอ all รี่ get มันก็ to พีค sing จริง everyone a little ดีจริง song. Oh. ช่างหัวเทาเลย Okay, nice try. I've seen the special programs before. You don't want to sing a song? โอ้ You sing a, like, a I little love song singing, about listen. Genshin? You know? yeah Genshin Impact. No, okay. Ooh. Back to business. Back to business. Okay, like we mentioned before, this program is sponsored by the Chioria Boutique. yeah So while yeah we're yeah sharing content from version You do you 3, Just I also wanted to sponsoring. get some inspiration for shooting commercials for the boutique. Mhm. We don't wanna let our Commercials. client down. Yeah. And, What and the speaking fuck of new content, commercials we can't have a new โฆษ version ณาอะไร without ครับ introducing โฆษณา some new ส characters. ปาย As you already saw in the trailer, สำหรับ Navia and Chevron ร้านเสื้อผ้า are new playable characters. yes Finally, I'm sure many of our viewers a new are already GEO familiar with Navia character after seeing her throughout after Fontaine's almost Dark 2 Conquest. years But 2 ปี who is Chevron? Who indeed? เกือบ 2 ปี ที่ไม่มีตัว GEO Other ใหม่ Fontaine characters have already mentioned Chevron before in their voice และก็เป็น lines, DPS but Chevron เยี่ยม will finally be making an official Paymon appearance in version 4.3. yep I'm so Chef excited. Rules ผมตื่นเต้น Oh, เชฟ by the รู way, สมากกว่า what นา do you เวีย think of letting one of our คิด characters ดู from the new version แล้ว take ผม the ตื่นเต้น lead กับ role in NPC our ล่าสุด commercial? Oh, well, I mean, if we're shooting a video for Chioria Boutique, then I think Navia would be an obvious choice. After all, True. Navia's clothing was designed by Chiori herself. True Erica, that was Navia got actually a the really most natural drip sounding out of product the placement whole for Chioria Fontaine I Boutique. agree You're ผมว่า amazing at ชุด this. นาเวียนี่แบบ I know it sounds ดี like ที่สุดใน product ฟอนเทน placement, แหละ character but design Chiori นะ really was the character designer who design created Navia's outfit. ถ้า aesthetic next, อย่างเดียว let's นา have a เวีย look ดีสุด at แต่ her ถ้าเกิด fashion show. character design โดยลงฟูริน่าอยู่แล้วครับผมไม่เป็น2รองใครกันแล้ว Her ฟูริน่า character showcase. all the way ฟูริน่า I always say that Showcase blind optimism isn't the answer. If you want a bright future, you have to go out and seize it with your own 2 hands. ลม This one's got your name on it. A proper send-up. oh From yes Lucina with love. อันติแม่งโคตรโอเวอร์อะโคตรโอเวอร์แบบ what the fuck what in battleship I'm sorry, is can we this take a moment to appreciate how perfectly Chiori customized Navia's Yes. clothes and accessories to reflect her personality? She clearly pays a lot of attention to the small details. Erica, I love how seriously you're taking the sponsorship. It's really great. current president of Spina di While we're Rosura on this topic, though, it's lovely Navia's beautiful parasol seems pretty interesting. On the Oh, outside, beautiful. it ผม looks ไม่ like เคย a เห็นใคร delicate ใช้คำนั้น accessory เลยนะ used to block out the beautiful sun, but on the and a inside, great there's boss actually a secret Helm. firearm that can be used to ward off enemies at a moment's notice. yeah It's elegant and fierce all at once. fucking Navia herself. umbrella gun Exactly. Even when it comes to her enemies, Navia Crystal is not the sharpener. type to eschew basic etiquette. ชื่อ So she prefers to maintain appropriate distance while in combat. While using her แอนิเมชันตี elemental ปกติ skill, ดูดีมาก Navia opens her gunbrella and fires Gunbrella. multiple Rosula shard shots that can pass through opponents, dealing geo damage upon a successful strike. Ooh. For a period of time after using her elemental skill, Hmm. Navia's normal, The fucking charged, cannon. and plunging attacks will deal increased damage and become Geo infused with the infusion ด้วย power of Geo, which cannot be overridden. Now, when Navia's in Oh. combat, there are these little markings around her that look like bullets. ถ้ามัน I ดูเหมือน wonder if overridden that's ได้ some แต่ sort โอ of เค ammo มัน for the overridden gunbrella? ไม่ได้นะครับผม Yeah, Bennett win Yes, you guessed it. The When skill a defense ห character รือเปล่า in ผ the มยังไม่ party รู้เลย obtains an elemental shard created เป็น from GO the character skill crystallized defense หรือเปล่า reaction, วะ Navia will gain Not crystal the shrapnel charge charges. attack. Navia will Not consume the these charge charges attack, after right. unleashing her elemental skill. Her skill damage increases with the number of charges that she's accumulated. Oh, okay. คือ So you're saying ตี that เพื่อชาร์จ Navia's elemental skill becomes more powerful if she works together with other characters in the party to trigger the crystallized reaction. Yes, exactly. Okay, great. crystallized Navia's buff we've been elemental verse asking calls for forth the Rosula Dorata Salute, which unleashes a massive bombardment on ทำ opponents in front of her. crystallize
periodically เพื่อ dealing ได้บัฟ GEO ไม่ใช่ elemental ได้บัฟ damage. เพื่อเก็บส I แต็ก should also แล้วใช้ mention สกิลเพื่อ that ทำดาเมจ Navia will accumulate crystal shrapnel charges at certain intervals if she strikes enemies with the Rosula Dorada อัน salute. ติโคตรสวยผม Ooh, ยัง now ชอบอัน that ติเลย salute is อันติดีมาก spectacular. That's awesome. I heard that the ผม Spina เป็น di สายปืน Rosula อยู่แล้ว likes to perform firearm salutes before important negotiations. You know, as a way to celebrate future success. And don't misunderstand, you guys. It's not an intimidation tactic at all. Oh, Mhm. okay. Yeah, I guess that's just the Spina's way of showing respect in their own way. Yeah, totally. Not intimidating at all. No. As the Passive อะไรวะ president อ๋อ of the Spina di Rosula, กำลังจะถาม Navia เล is ย always ผม trying to เห็น collect สั the ญลักษณ์ latest แปลก intel by exploring all corners of Fontaine. ๆ nice When Navia is dispatched on a 20-hour expedition in Fontaine, the rewards new gained will be expedition Okay, Quality so of life you just change. mentioned Nice. that Navia is the president of the story Spina di quest of Rosula. course So I อยู่ think แล้ว we ครับ should bring story up Spina's quest contributions to averting Fontaine's ผมยังไม่ได้ prophesized ทำ story crisis. quest ฟูลิน่าเลย I mean, it กะ was จะ all ทำอาทิต thanks ย์ to นี้ Navia's leadership. บ้า Exactly. ให้คอนสตาร์เร็ว Some เรื่องหลักผ people มยังไม่ even ได้ lost ทำต่อ their เลย lives during that disaster. Mm-hmm. I'm certain that those events weighed heavily on Navia, but she remained tough and committed to leading the Spina. Yeah. Yeah, and while we're on the topic of Fontaine's crisis, though the prophesized dangers are over, the town is probably still busy rebuilding everything, right? I bet Even Navia's gonna be Nah, occupied nah. with that for a long time. Oh, yeah definitely. That's Kinda something that fucked travelers up. will be able to see for themselves. Navia's story quests, the Rosa Multiflora chapter, will become available in version 4.3. The Spina will be working diligently to rebuild Poisson. Though repairing the Poisson houses is will be kind of straightforward, the emotional distress may be much more difficult to address. If you're curious about how Navia and her crew are story going to quest of proceed, course then be sure to check it out. Ugh, I'm so excited! Yeah, me I'm too. looking forward to seeing what happens. Okay, so now that we've introduced Navia, Chef it's Ruth time for Chevrolet to be in the spotlight. Okay, I know that since she's a newcomer, you probably can't wait to learn more about her. So จริง let's get right into it. Okay. Chef Ruth How should I introduce her? let's go First off, Chevrolet is the captain of the Special Security and Hell yeah, Surveillance brother. Patrol. The It's a most Fontanian American organization that handles all character in sorts of this game right difficult now. cases and dangerous criminals. Ooh. She ตำรวจ doesn't like to appear in public without good because so if the you happen captain to run เป็น into กัป her, ตันเลยเหรอ it's likely that you're in some sort of trouble. But as long as you're a law-abiding citizen, there's no need to worry. Chevrolet is actually really easy to get along with outside of work. Oh, Feastos are just the best snack. They're easy to carry with you and go What? with so many sauces. pole arm Final warning. why the fuck death match สกิลเป็นยิงปืนเนอะสไนเปอร์ Hands where I can see them. What? yeah. That was so fire. And I am not just talking about her skills. Oh my gosh, look at her idol animation. True. I love that she loves snacks. Mhm. That I is love that so too. awesome. She's a girl's girl, and she gets it. Yeah, she gets it. She really does. She's not exactly what you'd expect from the captain of the special patrol, Fontaine though, with right? their I guess headgear that's kind bro of true. I mean, Chevrolet's chop work as a head- captain can be really headgear stressful. I mean, upgrade I มาก can't เลย blame ใน the girl for Fontaine indulging every ทุ once ก in a ตัว while มี to แบบ relieve ห some มวกหรือ stress. อะไรสักอ She ย่าง even adjusts her training regimen to make up for her snacking habits. ดูดี In มาก fact, she trains more than any other member of the Special Patrol. Her platoon really admires her for that. Wow. Okay, she's got some willpower. That is awesome. She's really admirable. The Special Patrol prioritizes combat ability above all else, so the organization often attracts some eccentric personalities. Okay. Sovereign's The Special Patrol used to have problems with insubordination, but ever since Chevrolet took control, everyone has fallen into line, which does not surprise me at all. She commands respect among her peers, and she's a formidable fighter, and she leads by example. Though she demands excellence from her platoon, she holds herself to even higher standards. Yep, She always yep, tries yep. to be an example for others to follow, whether it's investigating cases or in marksmanship practice. And it looks like a lot of her skills involve using a musket. She must be a pretty good shot. For sure. Chevrolet and her musket are basically partners in crime. They're inseparable. She definitely knows her Yeah. way around a firearm.
Chevrolet uses her musket to fire at opponents during her elemental skill. Ooh. For a ส period กิล of time after นี่ unleashing ส her กิลเล็ง elemental ยิง skill, ได้สุ Chevrolet ด will ยอดมาก continuously restore HP to the active character on the field. โอ้ During her elemental burst, Chevrolet fires an explosive grenade with her musket, which will split into secondary แต่ผมไม่รู้ส explosive เกล shells ลิงจะดี upon เมื่อไหร่นะ impact. ดีเท่าไหร่นะแต่ผมอยากทำแบบ sniping build มาแบบเลยโพง Wait, I noticed that Chevrolet has bullet-like markings around เดี๋ยว her เป็น during ธาตุอะไรเนี่ย combat. ไฟเหรอ Can she shoot a special type of ammo? เดี๋ยว That's เชฟรถ right. ไฟเหรอ Chevrolet obtains an overcharged ball when a nearby party member เค triggers ย the ไอ้ overloaded บ้าตอน reaction. แรกผมนึกว่าเป็น Holding ธาตุ Chevrolet's อิเล็กโทร elemental เนี่ย skill will consume this special ammo to unleash an อย่างนี้ even ก็ more เวฟได้ powerful แร pyro งๆเลย attack ดิ that covers a larger เออ AoE. เวฟแบบ This แร attack งๆ will แบบ also แปะ grant แล้ว an ก็ attack โพ buff to ง all pyro and electro ต้องทำ characters in the sniping build party. แล้วนะครับ ต้องทำ Okay, so sniping build that's แล้ว where the name overcharged ball comes from. Uh-huh. Chevrolet actually came up with the name herself. Oh. She was reading a novel where the protagonist Oh. believed that names held a lot of Why power. the fuck is If you give Yoimiya something a here? cool-sounding name, then you've given yourself an advantage over your enemies. That kind of logic resonated with her, I guess. Well, I guess she has a point. Oh, I should also mention what happens if Chevrolet is paired with all pyro and electro characters. If your party contains at least What? one character of either type, then triggering the overloaded reaction will cause an opponent's pyro and electro resistances to decrease. Okay, so it seems like Chevrolet could really shine in an overload team. call. Overload buff I Hello also did notice that Chevrolet isn't solely limited to a musket. She also Mhm. uses a polearm in combat. Okay, honestly, if I were a criminal, I feel like I'd be pretty nervous if she came after me. Oh, for sure. Most Hmm. people who have something to hide avoid her like their lives depend on it. And maybe it does. In all seriousness, though, that's why Chevrolet trains so hard. She has to be able to catch a wide variety of cunning criminals who try to sniping evade her build at all coming costs. soon So when Chevrolet is in your party, stamina consumption from Yo! sprinting is decreased. Let's go Oh, I คา love ซูฮา that. power creep These two new ใช่ปะ characters are ใช่คา great. ซูฮาปะผม Both จำ of ไม่ได้ them would be great leads in our สุด commercial. ยอด I don't know, it's so hard to Chevrolet. choose. I know. sniping And build I will make time this even harder for you. Oh no. We're about to take a look at what event wishes that travelers can look forward to in version 4.3. ขายอะไรเล่นรี And รัน the ปะ pool ถ้าผม for จำ the ไม่ผิด lead role of our commercial ไม่ได้เห็น is ลีก about นะ to get even bigger. Oh my no. In the first half of version 4.3, travelers can look Ah. forward to event wishes for Ayaka. Navia and Ayaka. A new 5-star claymore, Verdict, will also be featured in the ดู weapon ดี event มากอะ wish. ผมช In อบ the อะสวย second ว่ะ half of version 4.3, we'll ไล่ have เล่นกับ returning ย่อย event ยา wishes from the Raiden Shogun เชฟลุ and ส Yoimiya. During Phase this time, 2 Chevrolet will also receive a huge drop rate boost. Yay. Be sure to check Why? them out if you're interested. Why you separate That's them awesome. Travelers can also look forward to 2 new artifact sets in version Yeah. 4.3. Songs ผ of มอาจ Days จะเปิด Past ไลเดน and Nighttime Whispers in the แทน Echoing Woods. Be sure to keep an eye on future announcements to learn more about แฟก them. ใหม่แฟก This ใหม่ seems like the perfect time for our first break. We've shared a ton of information so far, and I bet travelers could use some time to digest it all. You're Nice. right. For sure. Definitely. Let's take a break while we take a look at the second group of redemption codes. The version 4.3 special program is brought to you by Chiyoria Boutique and will return shortly. Yeah stop acting like it's real Genshin เชฟรูสธาตุไฟเหรอเนี่ยโอ้โหผมคิดมาตลอดนะว่าเชฟรูสเป็นธาตุอิเล็กโตรจาก Color Scheme อะแต่ตั้งแต่วันแรกผมไม่รู้เนี่ยเป็นธาตุไฟ โอเคแต่ก็ดีธาตุไฟผมน่าจะทำเป็น sniping build แต่ได้ข่าวว่านางเป็น support แล้วมาคนละแพทกับนาเวียด้วยคือ why Genshin why I almost open for Navia if you put Chevrolet on the same banner with Herbert บราผมมีทั้งไรเล่นทั้งยอยแล้วผมอาจจะเปิดยอยมั้ยแต่ยอย Constellation ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยผมอาจจะเปิดไรเดนแทนนะช่วงนี้ผมเล่นไรเดนเยอะด้วยแม้แต่ในฐานะยอยมียักษ์เมียนมันจะไม่เปิดก็ Welcome ไม่รู้ back, everyone. So, Event. we thoroughly discussed our Oh. casting options for the Chiyoria Boutique commercial. free to play But the Claymore content of the commercial is สำหรับ also นา important, เวียหรือ right? เปล่า Do เนี่ย you have any ideas? If we're making a Event commercial น่า for สนใจ Chiyoria Boutique, then how about we include some โดย event เฉพาะตัว footage นี้ of ครับ Chiori? Yay! ผมสนใจแต่ Chiori NPC is actually going ตัว to ประกอบ appear อย่า in ง the เดียวเลย event for version 4.3. คือตัวหลักในเกนชินมันก็
Well, the travelers have been able นะ to see her store in the ได้ court เรื่อง of เยอะเกินไป Fontaine. พอแล้ว Finally get to meet her ผม in ขอ รู้ person. จักตัวประกอบบ้าง Yes, แล้วกัน I know. ตัวรอง Travelers ตัว can รอง also look forward to meeting ที่ Ayaka พวก and Ayato in คุณ Fontaine. ไม่ให้ Chiori suggested that แส they ง should เลย stop by, so here they are. So cool. Hey, this is actually the perfect time for a word from our sponsor. yeah An Inazuma-born Word fashion from icon, our Chiori. sponsor, Chiori Ray Boutique is your Shadow. one-stop shop for the latest and most influential fashion in Fontaine. That is right. would be cool if you Chiori have is real acquainted skin with though the Kamisato siblings because she's also from Inazuma. She actually Yeah. introduced Ayaka and Ayato to Xavier and recommended that they make the trip to Fontaine for the Fontinalia Film Festival. So Huh. exciting. Will you Film tell us more about the festival. Fontinalia Film Festival? Oh, เท the ศกาลหนั Fontinalia งนั่นเหรอ Festival was established to commemorate the legendary Loch Knights. According to the myths, they went on a quest to search for the Oceanids and eventually welcomed the Hydro Archon Egeria to น่าสนใจ Fontaine. It's one of the most important festivals in Fontaine, like what the Wind มี Bloom อายา Festival โตะ is to Mondstadt อา and ยา Lantern กะ Rite is to Liyue. Ah, so exciting. The Fontaine Film Association proposed the Fontinalia Film Festival earlier this year, and during this time, the public may submit films for evaluation. The entry with the highest score will be given the Farina Award by the association. Farina well, we can see Award Farina working with Ayaka and the others Nice. here. So wait, does this mean that there's a chance that Farina might win the Farina Award? Okay, now I'm intrigued. Well, ผมยัง I'm ไม่รู้เรื่องเลย sorry, ว่า but ฟูลิต I'm gonna หลัง have อา to คอน leave เฟ you ฟูลิ in ตเป็นยังไง suspense. เนี่ย If travelers are curious about Oh. what Ayaka and the others are doing in Fontaine or how นาน Farina กลับมาแล้วเหรอ fared, you'll เรื่ just องอะไร have ผ to ม play ไม่ the รู้ event when the new I version don't becomes know available. don't spoil So, me we I will know play that it several soon friends from Inazuma will be in Fontaine for the Fontinalia Film Festival, but travelers have so much more to be excited about. Travelers will What also about have the it? opportunity to participate in a variety of activity booths during the festival. Each one will have a different theme. of course of course Ah, so cool. The first activity booth is the 1,000 Pace Interdiction Arc Minute Sharpshooting Zone. In this activity, travelers will use Oh. the Special Security and Surveillance Patrol What? simulation device Yo. to practice targeting and shooting opponents. Yep. Sniping Special Patrol event. wanted the public to Bonkers, experience how what the fun fuck? target practice can be. อะไรครับ And เนี่ the ย second activity booth is called Trick Shots Ah, Tricky Lights. nice In this activity, travelers will use the studio's special lighting effects to film a fight scene. Take advantage of the What? buffs brought about by the special lighting effects to defeat an endless stream of opponents Huh. and obtain a higher score. what the fuck is So that cool. team Those special lighting effects are really giving off old movie vibes. yeah Navia's movements are also super True. smooth. It's all so atmospheric. Oh, for sure. But not everyone is enjoying the fun and games. Travelers will meet a contract employee at the third activity another booth. co-op She needs event some help with her demanding client. During the activity Extreme Oh. Drive, travelers will help her test out stabilization mecha balls. อะไรครับ Look at how เนี่ย the traveler chases after those stabilization Huh. mecha balls. Okay, I bet that contract employee can relate since she's being chased down by that client. interesting Stabilization mecha balls seem pretty Wait, ordinary, is but that they're actually leaderboards? very agile. This They'll automatically PvP avoid all testers by moving PvP in the opposite content in direction of your Genshin movement. wow You can find jump boosters around the testing grounds. Travelers can use them to jump Endgame. higher and further, Endgame which is is here. perfect for quickly traversing to the other side of a stabilization mecha ball. PvP Travelers in is co-op here matches will boy have to find a way to herd as many stabilization mecha balls into their target area as possible within the time limit. The more mecha balls that end up in your area, the more points you'll earn. The fourth activity booth is called Into the Frame. In this activity, travelers will get to shoot their own scenes by experimenting with different camera positions and narration Huh. techniques. Cool, we get to make a movie. That's awesome. Yeah. Travelers might remember helping out Xavier with some filmmaking back in Inazuma, but this seems more professional. I already forgot him Maybe this can be the inspiration for our commercial. Oh. Now that I think about it, a Fontanian man went to Inazuma to shoot a film. I guess international travel can be a source of artistic inspiration. That must have also been true in Chiori's case, since she opened interesting Chioria's boutique in Fontaine. interesting Ooh, that could be a strong theme for our commercial. Actually, finally Ayaka some and new Ayato aren't the things only Inazumans traveling abroad in version 4.3. interesting น่าสน Kuki ใจ Shinobu just arrived in One Liyue for her class star. reunion. Yeah, and Ito decided to tag along as the boss of the Arataki gang. And Bros he here. brought his Onikabuto with him.
I think he plans to train his beetles for battle. Another Wow. Beetle The event Arataki Blazing Armor Beetle Battle Boot Camp. That name is Rerun. definitely very Ito. Right, for sure. ปะ And there was also Bah. a beetle battle event in version 3.4, right? Ito battles against a super powerful beetle battler. I believe his name was Grandmaster Hanakado. Yep. Grandmaster Hanakado made an impressive showing during the last beetle battle event. This time, he's made the trip to Liyue with Ito. It seems like the two of them have met a mysterious Ito. new beetle battle master. What? Who is Ito it? is here my us. brother I'm sorry, I can't Ito give that my away. bro Travelers will have to ตัวละค discover ร their ที่ identity during the event. Ah. second Aside best from meeting this mysterious ลอง new ฟูริ beetle น่า battle ฟูริน่า master, ตอนนี้ครอง travelers แชม can ป์กับ also ตัวละ look คร forward ที่ to ดี new ที่สุดใน ways เก to มนะครับ battle. While the ลองมา movement ผ and มว่า charge อีโถ mechanics remain unchanged from the original event, travelers can now also instruct Onikabuto to use guard to defend against electro bullet and jet stream attacks. Beetle Rerun Make event use of the movement, charge, and แต่ guard ดูมี strategies to อะไรเยอะ topple ขึ้น your ไปเนี่ย opponents no มี matter แพ what ร they รี่ throw ครับ at ผ you. มมีแพรรี่ Master them, ว้าว and you'll be ไม่ใช่ ready แพร to รี่ tackle บล็อก the ได้บล็อก ultimate ได้ trial of the strong. Ooh, trial of the strong. What an upgrade Travelers can look forward to encountering an old friend in the Fontanian countryside. Sealy That's right, Ullman came Another to Sealy Fontaine and he event. brought his treasure map and treasure-seeking Sealy along with him. Yay! Our mini Sealy friend is back! So cute. Travelers can help restore the Sealy's What vitality just by happened? absorbing energy from the locations that are marked on Ullman's treasure map. In return, the Sealy will guide us to the locations of buried treasure. After collecting ancient iron coins during this event, you can exchange them for various rewards, including a mini Sealy in your preferred color. Of course Okay, so in the event preview, it looked like some of the treasure is located underwater, but when I first arrived in Fontaine, I discovered that Sealy couldn't follow me underwater. Is this treasure-seeking Sealy different? That is very observant of you. Oh. Thank you, thank you. In this iteration of the Lost Riches event, a new mini Sealy named Brilliance will be available. This new mini Sealy Sealy can ใต้ travel น้ำเหรอ underwater. Yes Amazing. no มีฟองอากาศ Treasure แบบรอบ isn't the ตัว only ด้วย thing อ่ะ that you'll discover in Fontaine's countryside. You might also come across a mysterious domain guarded by a unique swordmaster who searches for the meaning of battle. During the Dance of Resolute Will, sound travelers will cliche get the as chance to fuck. participate in The combat meaning challenges. of battle. Each challenge stage Of will course. contain 2 rounds. Travelers must Ooh. select their party compositions before Another the combat challenge event starts. สวยงาม One of your chosen characters must be used in both rounds, but Finally. no other character can be repeated. มี combat Oh, event เท่าไหร่นะ okay. สองอันวะ After you complete a blade dance objective แต่อัน during a นี้ดูแบบ challenge, เป็น you will combat event obtain a แบบ heightened เต็ม verve buff. ไม่ใช่ Defeating เหมือนอัน opponents ก่อนหน้า while นี้ที่แบบ heightened verve is active will มี grant you more effect points. And another old friend is returning in version 4.3. That's right, it's Lieben! It's the Giga Chat Let's go And if Lieben is Lieben. around, then that must Mike mean we'll bro. have a chance to trade a bunch of items for primo gems again. Primos. Ooh, Let's go. exciting! Okay, so it looks like Lieben Not isn't that the bullshit only old friend photo we'll be taking reunited event. with in version 4.3. Nice Several familiar faces will be joining the Genius Invocation TCG. After this Yo. update, travelers will have the opportunity Signora. to challenge characters Signora around มาครับ Fontaine. Ooh. A new Playable Fontaine-themed Playable table Signora customization will yeah also be available. Ah, I'm Maybe so not excited an to see Ash, but- players challenge some Melazines. I know, so exciting. Mhm. Travelers can look forward to the addition of several new cards, Signora including แล้ว 6 ก็มี new บอส character ด้วยปะ cards, เห็น plus weekly boss 5 อะ new monster cards. Yes Such as Valen, Signora Signora, and Ajdaha will be obtainable from the corresponding tavern challenges. But that's not all. แต่ผมก็ The ไม่ได้ดู Forge ดี Realms นะ Temper event will also be making a reappearance, Fuck and there will be an TCG. update to the heated battle mode. Be on the lookout for future announcements. There's TCG content to look forward to outside It's the just game not as my well. style but The it's Genius look good. Invocation TCG Asia Invitational will officially begin in January Oh. 2024. Mm-hmm. Travelers can look forward to Asia some friendly competition between Invitational. 16 of the top TCG players all across Asia. ใคร I วะ heard they're some of the best in the region. มีคน So ไทยไหม cool. เนี่ย Be sure to follow Oh, theไม่รู้ Astro Carnival X or Twitter account to stay up to date on the latest news about this epic showdown. Oh my gosh, this is all so exciting! Mhm.
Well, hang on to that feeling, because we're taking a short break to look at the next group of redemption codes. We'll be back to sharing more exciting information about version 4.3 in just a moment. เร็วอยู่เนี่ย Yay! ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย nice แพทหน้าสรุปดู another filler patch but understandable นะครับผม 4.3 มีอีเวนท์ที่น่าสนใจที่สุดก็คืออีเวนต์เนี่ยแหละอีเวนต์หลักซึ่งเอาตรงๆผมว่าก็ไม่น่าสนใจขนาดนั้นแต่ก็อย่างน้อยมันก็เป็นอะไรที่ดูน่าสนใจที่สุดแล้วผมอาจจะเล่นฟังจริงๆนะไม่เหมือนที่ผมข้ามอีเวนต์แพทนี้เพราะฉะนั้นก็มีแค่อีเวนต์เกมเพลย์นาเวียดูเหมือน generic DPS ครับ character เหมือนเดิมไม่ได้ innovative ก็ innovative ด้าน crystallize ใช่ไหม buff crystallize เขา incentivize ให้เราใช้crystallize มากขึ้นเพราะว่า crystallize จะเก็บสแต็กให้นาเวียแล้วก็ chef rules ที่ช่วย incentive สำหรับทีม overload ซึ่งก็ยังไม่ popular ตอนนี้แต่ดูที่ chef rules มาแล้ว overload จะดีขึ้นไหมWelcome เขา back, พยายาม travelers. เขย่าเม We've ตาอยู่ introduced a lot of content, and we've ด้าน gotten a ton elemental of reaction inspiration สำ for หรับ our commercial. crystallize และ overload Honestly, our promotion is definitely shaping up. Totally. But before we reveal our new idea, Yes, let's yes. dive into the system optimizations that the ที่เรา project เห็น team กัน has ไปแล้วครั prepared บ for ใน version 4.3. Okay. character dev First, we have some artifact-related optimizations to developer introduce. With an discussion ever-increasing amount of artifact sets to choose ซึ่ง from, many สุดยอด travelers มาก may have been hoping for a better Finally. and quicker way to filter and คือ locate ผม desired artifacts. ไม่อยากจะพูดว่าสุดยอดเพราะ After มัน the เป็น version อะไรที่ควร 4.3 จะมีอยู่แล้ว update, travelers can check out เพราะว่า artifact เกม set อื่นเขา recommendations for เก a ม given อื่นจาก character บริษัทมึง to เอ see ง what ก็มี artifact sets ก็โถ active players have been choosing ก for ว่า that จะมา character recently. That's cool. In This addition, is an automatic locking bullshit. function has been added. Now, Genshin when filtering players. artifacts in your inventory, you can lock the artifacts that fit your filter specifications in batches. มี With the ฟิลเตอร์ automatic ด้วย locking เห็นไหม function, newly acquired artifacts that fit your locking ล็อก criteria will เลทให้หมดเลย automatically be คลิป locked when added to your inventory. Oh, that's awesome. nice Travelers can have up to 2 preset auto-lock plans for each artifact set. Travelers can Auto choose lock their own ดี or อยู่ follow the recommended settings summarized for active แล้วก็ player data. พอรวมกับ Since it อี may ก take ระ some บบ time ที่ to แบบ collect the necessary เติม statistics, เอง new เนี่ยยิ่ง artifact ดี sets ขึ้น will ไปใหญ่ not feature recommended locking settings immediately. Okay. ออโต้ล็อก Yes. กิ้ง Of course, if you can lock artifacts in batches, you can unlock them in batches as well. Travelers can look forward to both of those features in the new update. That's not all though. What? Travelers will be able to sort artifacts by 3 different attributes. Plus, the artifact enhancement screen will allow travelers to add a greater amount of enhancement materials at once. An enhancement limit feature will also be available. Hopefully, these Nice. optimizations will not only make artifacts easier to find, but also quicker to level. Be on the lookout for And future easier to announcements to learn farm. more. The project team is always working hard still to address don't your solve survey the feedback. ultimate problem So, though travelers should look forward to further artifact-related optimizations just in furthering future the version updates. pain Improvements and to suffering. equipping artifacts and other artifact-related optimizations are all in the works. Ooh. In addition, the project team has made adjustments to provide smoother ascension and enhancement experiences for Nice. travelers. When you level up a character, enhance an artifact, or enhance a weapon, you no longer have to click so many pop-up windows. Oh, that's awesome. good As a new Thank player you. using a few 1 and 2 star materials to level artifacts, the whole process might feel a bit slow, especially with pop-up windows appearing. Totally. This new optimization significantly reduces the amount of pop-up windows that we have to click through, so travelers can look forward to a much smoother enhancement and leveling process. The next optimization has made it easier to repeat domain this challenges. is good Previously, travelers who tried to continue ทำ domain ให้เราไม่ challenges ต้อง would ไป be วิ่ง sent ครับ to the เย่หลาน entrance of เนิ the ร์ฟครับ domain. ผม This เนิร์ฟวิ่ง meant เย่ they หลาน would have to run finally all the way to the center to start the challenge. But after this update, travelers who choose to continue in a domain challenge will load เกิด right ใกล้ next to the กุ area ญ where แจ you พอดี actually start fighting, which is amazing. เดินแค่ไม่ So กี่ก้าว happy ก็ถึงแล้ว farming, สุ everyone. ดยอด Ooh. This should make Yes. it way easier for players to farm artifacts for one Navia. click Yeah, expedition definitely. show it In addition, version 4.3 has made it easier to clear your quest backlog. Archon Quest Chapter 2 Act 4, In the Depths, An Unexpected Reunion, takes place in the underground mines of the Chasm. In the past, travelers had to complete the world quests, Chasm Spelunkers, and the Heavenly Stones debris before being able to proceed to the Archon Quest. สวัสดี In ครับ this update, คุณ travelers no Welcome, longer need to welcome. complete those 2 world quests. Mm. Instead,
Travelers can speak directly to the Alah. miner who issued the commission to unlock a teleport waypoint. Oh. It will take them to the corresponding area and Damn. automatically trigger the next steps of the Archon quest. Oh, that's amazing. Yeah. This will hopefully make it easier for travelers to quickly progress through Archon quests. ปวดหัวลืมไปแล้วว่าวันนี้มี So that'll make it significantly ใช่ครับผมก็ easier for new or lapsed เพิ่ง players to มา access the Archon จำได้ quests เมื่อวัน and claim พุธ their เนี่ยแหละ sweet intertwined คือ fates as fast as possible. ไม่ได้สนใจ ผม Yes, แทบ definitely. ไม่ได้สนใจในช่วงนี้ Also, one-click เพิ่งมาเห็นใน expeditions YouTube will ว่า be เอ้ย มัน available มีนี่ starting หว่า in วัน version พุธ 4.3. ตอนมัน This ประ will กาศ allow travelers to This claim good. expedition rewards and repeat จะได้ expeditions ก with ด a รอบ single เดียว click. ได้สักที Travelers will also be able to claim processed ingredients and forged items with a single click. Oh, sweet. That's gonna make it easier to collect rewards from Catherine. กลายเป็นไฮไลท์แพทนี้คือ There's also a quality of ton of life other update ครับผ quality ม of life improvements in this update. ที่เหลือ For งั้ example, นหมดเลย optimizations have been made to enemy tracking with the adventure handbook, and character selection นี่เลย logic คือ during ไฮไลท์ของ crafting แพท and นี้ forging. In addition, when performing สิ่ง mystic ที่ดี offerings, ที่สุดละ travelers will now be able to add artifacts in batches. There's a lot Yes. to look forward to, so be sure to check future announcements for more information. Okay, moving on from optimizations, a new Fontaine-style realm layout will be added to the Serenity Shop. nice Simply purchase the corresponding items from Tubby to unlock it. Oh, it looks like an aquarium. I know, right? Travelers can use ocean currents to Yo. travel between the ใต้ islands in น้ this layout. Some islands even Shit. have ponds the travelers can use to keep ชี่ fish. It looks like a cool Oh. underwater kingdom. It's just so pretty. โอ้ดูดีมาก And they'll ผม be ย้าย even บ้านนี้ไป prettier เนี่ย once travelers have the chance to บ้าน make ผม them อยู่ their ที่เดิม own. มา I'm so excited to see what everyone's going to come up with. บ้านผมอยู่ที่เดิมมานานแล้ว และผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเลย เพราะ You บ้าน just ผมมัน want to เพอร์ copy เฟก their designs, don't you? I don't know. Maybe. I knew it. I have another piece of super exciting news to share with everyone. Oh. Okay, I know, right? The annual Genshin Impact online concert, Melodies of an Endless Journey, is coming soon! Yay! 22 ใบ I heard this year's concert is going to celebrate Genshin's classic melodies in an entirely new way. Let's take a sneak peek at some of the amazing moments that this concert has in store. fuck ผมเที่ยวถึงวันที่23ไลฟ์ไม่ได้ อดไลฟ์แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ดูที่โรงแรมก็ได้ 22 why just one day damn bro concert let's go อุ๊ยสไลม์อย่าพรีวิวให้แค่อีกเพลงเปิดเกมสิ โชว์เนี่ยมันมีอะไรใหม่บ้างไหมไม่ใน 4.0 บ้างเปล่าของฟอนเทนอะ OST ฟอนเทนมันจะสุดยอดมาก The 2023 Genshin concert held in Shanghai last September will also be online soon. So stay tuned, Oh. travelers. Whoa, so we Shanghai have 2 online concerts to concert. look forward to? Yep. Further details will be announced across Interesting. Genshin Impact's official social media accounts, so be on the lookout for more information. กลายเป็นไฮ At ไล the ท์ end of version 4.3, travelers can also look forward to the Nice, release of the nice. 4th Genshin Impact character มอ OST ฟรี album, Stellar Moments Volume 4. The album background will feature music 26 character songs created by the Hoyo Mix team. โอ้ Wait, คาแรคเตอ we're ร์ทีมเหร finally อ getting I'll Hate Them and Wanderers OSTs. Yep. And Farina's song too. Her song All the World's a Stage Yep. has already been getting a ton of love. yes Oh, that's awesome. best demo already ทีมใครวะเนี่ยมีอะไรอีกเปล่า Okay, well, that's all the new information we That's have all, to share okay. about the update. So, I guess that means it's time for the version 4.3 special program to come to a close. Aww. damn Aw. But we Not haven't feeling even come up good. with a plan for our But Chioryu Boutique okay. commercial. I can Actually, we've understand already finished from shooting the it. You're right. weakness that Special is last program patch has that a you guys pretty just good did commercial. I'm I will certainly cut not you gonna some forget the slack name for this Chioryu patch Boutique after this. for having
not really Oh my gosh, we really interesting did cover story a lot of important information today. For sure. The most important part is our final word from our sponsor, Chioria Oh. Boutique. I'm just Stop. kidding. I'm just kidding. I'm just kidding. I just wanted to let everyone know that I'm so excited to be a part of Genshin Impact, and I cannot wait for all of you to Nice. meet Chevrolet. Totally. thank you I thank feel you exactly the same. you're Can't wait to welcome see you more Navia in her fighting action. True. And also, Gabriel's can't wait for little swimming can't wait to scenes. build a sniping sniper build And I think just the new shoot minigames a are fucking really fun, especially when cryoregis you wine movie. from 10,000 yards Yes. boom Well, 1 I'm just million so glad nah that the three of us have been able to do anyway this at special least program 100K together. This has been so Ooh. much fun. Really? Melt. And that's all we have for the no version vaporize I 4.3 mean special vaporize program. no I hope melt that everyone's melt looking forward to experiencing Really? all this melt or exciting new vaporize ผม content จำไม่ได้แล้วว่า themselves. เมลกับ vaporize อันไหน Be sure to ดา check เม it จ out เยอะ when กว่า the update goes live. ถ้าเกิดเป็นไพโรกระท Okay, bye. เดี๋ยวต้องไปเซิร์ช See you later. Bye. ำบายฮ่าซานชิงดุยมิวเซียม well I probably will never gone that's it yep ฮ่า closing thought ผมว่าก็คือก็นะมันไม่มีอะไรมากอยู่แล้วนะผมเพราะว่าคือแพทที่แล้วเขาทำไปดีแล้วนะผมว่า 4.2 มันพีค Genshin Impact แล้วผมว่าเป็นแพทที่ดีที่สุดตามที่ผมทำคลิปไปแพทที่ดีที่สุดของ Genshin นะครับผมทุกด้านเลย ไม่ใช่ทุกด้านสิ คือดีแค่เนื้อเรื่องและก็เนื้อเรื่องซึ่งก็เป็น selling point หลักของ Genshin เป็นแพทที่ดีที่สุดไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่าจะไม่ด่ามากนะเพราะว่าแหมมันเพิ่งมาผ่านแพทเดียวเขาจะให้มันดีตลอดก็คงไม่ได้เป็น filler patch แพทหน้า 4.4 ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเวลาที่เราได้อะไรนะ Lantern Light ปะใช่ปะ Lantern Light ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดแพทจุด4เนี่ยหรือว่า Day and Sleep วะ Day and Sleep ได้จุด6เพราะว่าผมจำไม่ได้แล้วผมเซิร์ชแป๊บ 3.4 ได้ Lantern Light ปะใช่ Lantern Light ในแพท 4.4 อีเวนท์ที่ดีที่สุดในเกมแล้วเราจะได้สกินใหม่สักทีนะครับผมแล้วแพทถ้า 3.5 ไหมหรือว่า 3.6 0.6 ป่ะ 3.6 แพทไหนวะที่มันได้แคสซึม3.6 ถึงจะได้เควสเดนสลีฟเหรอ4.6 ถึงจะได้คูเดนสลีฟผมจำไม่ได้แล้วผมจำไม่ได้แล้วมันอนาคตเกิดผมช่วงนี้ผม lost touch กับเป็นชิ้นด้วยแต่ก็นั่นแหละครับมันเป็นแพทระหว่าง Lantern Light กับตอนจบของ Archon Quest Fontaine เพราะฉะนั้นก็มันก็เป็น filler patch ชิลๆนะผมแล้วมันก็เป็นช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่ด้วยเขาก็คงไม่อัดเนื้อหาเยอะมากเพราะว่าหลายคนก็คงไม่มีเวลามาเล่นนะผมไม่รู้ว่าพอเป็นวันหยุดแล้วคนจะมีเวลามาเล่นเยอะหรือน้อย อาจจะแล้วแต่คนนะผม หลายคนก็อาจจะมีเวลาอยู่บ้านเยอะขึ้นหลายคนก็ไม่เหมือนผมซึ่งผมอาจจะกลับบ้านผมก็จะไม่ได้อยู่กับคอมแล้วผมก็จะไม่ค่อยได้เล่นเพราะฉะนั้นที่ผมตื่นเต้นมากที่สุดคือเชฟรูสกับนาเวีย2ตัวนี้ดู incentive ต่างกันนะผมและดู incentivize สำหรับ elemental reaction ที่โดนไม่ค่อยมีใครสนใจก็คือ crystallize กับ overload crystallize คือไม่ค่อยทำหาอะไรเลยนะครับผมนอกจากให้โลบางๆและ overload เนี่ยดีเพราะว่ามันเพิ่มดาเมจแต่ว่าข้อเสียที่หลายคนไม่ชอบก็คือมันผลักศัตรูออกไปนะครับผมซึ่งเป็นข้อเสียที่ใหญ่อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นดูนะครับว่า2ตัวนี้จะมากู้ elemental reaction ที่ถูกลืมพวกนี้ได้ไหมซึ่งเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีเพราะผมไม่ได้ดูลีกและผมไม่รู้ว่าดาเมจเท่าไหร่หรือเลขออกมาเท่าไหร่ผมสนใจเชฟรูสมาเล่น
เกมเพลย์ใช่ไหมเป็นสไนเปอร์สกิลดูน่าเล่นมากน่ายิงมากผมจะเอามาเล่นยิงเล่นสร้างทีมสไนป์แล้วอาจจะทำเป็นโชว์เคสคลิปหนึ่งนะผมเป็นเชฟรูสไนเปอร์บิลด์นะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เกนชินคอนเสิร์ตวันที่22ใช่ไหม22ซึ่งผมมีไปเที่ยวถึงวันที่23นั้นผมก็คงไม่ได้มาไลฟ์นะผมเดี๋ยวก็ไม่ผมก็คงไม่ไลฟ์ย้อนกลับด้วยนะ เพราะฉะนั้นไปดูกันนะครับผมและได้คอนเสิร์ต2อันเลยนะก็คือคอนเสิร์ตอันหนึ่งที่เขาปล่อยใหม่สดๆร้อนๆเกมชินคอนเสิร์ตและอีกอันหนึ่งที่เขาเคยทำไปแล้วของเซี่ยงไฮ้นะผมคล้ายๆเหมือนคอนเสิร์ตแรกนะที่เขาปล่อยคู่กันอันหนึ่งยาวแล้วอันหนึ่งแค่ประมาณ25นาทีกับอีกอันหนึ่งชั่วโมงกว่านะจ๊ะจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันผมหวังว่าจะมีซูเมรุ OST ใช่ไหมปีที่แล้วนี่ซูเมรุ OST ไม่ค่อยมีเลยมีบ้างนะผมแล้วก็ฟอนเทนถ้ามีฟอนเทนจะดีมากเพราะว่าผมว่าฟอนเทนเป็น OST ที่สุดยอดผมว่าดีที่สุดไม่ผมว่าลี่หยวดีสุดลี่หยวดีสุดมอนสเตตก็ดีอยู่เหมือนกันอินาซุมะผมว่างั้นผมว่าก็ดีเหมือนกันคือผมว่ามันดีหมดนะแต่ถ้าเกิดให้เทียบระดับอะคือฟอนเทนดีสุดเหมือนกันผมว่าดีสุดเลยมันแล้วแต่สไตล์ด้วยแหละผมว่าซูเมรุว่าต่ำสุดเพราะส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบซูเมรุแต่มันก็ดีในแบบของมันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมให้เชฟรูสนาเวียอีเวนต์งั้นก็คงมาเล่นแหละอีเวนต์เดี๋ยวก็คงมาเล่นแล้วก็คอนเสิร์ตได้เสร็จแล้วก็ optimization update นะผมกลายเป็นไฮไลท์ของแพทนี้แล้วผม optimization quality of life optimization เป็นไฮไลท์ของแพทนี้เราได้อะไรดีๆเยอะมาก expedition blah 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 artifact auto locking นู่นนี่นั่นนะผมดีมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วผมอยู่ไม่นานเพราะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมก็ยังมีสอบแคลคูลัสอีกผมต้องมานั่งไลฟ์เนี่ยเพราะว่าเวลามันช่างนะครับผมเพราะฉะนั้นผมไปก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไว้เจอกันอาทิตย์หน้าผมอาจจะมาเพราะอาทิตย์หน้าผมสอบเสร็จแล้วอาทิตย์หน้าผมอาจจะมาเล่นฮอนไคสตาร์เรลไอ้เควสเนื้อเรื่องหัวสักทีนะผมเควสหลักอะ Trailblazer Continuance อะหรือไม่ก็ Furina Story Quest นะผม2อย่างนั้นหรือไม่ผมก็อาจจะไม่มาเลยแล้วแต่อารมณ์ผมด้วยเพราะช่วงนี้ผมขี้เกียจสตรีม ช่วงนี้ผมยุ่งแล้วชีวิตนี้เอาไว้ปีหน้าผมจะยุ่งน้อยลงกว่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ลาไปก่อนสุขสันต์ปีใหม่ผมสุขสันต์ปีใหม่ไว้ก่อนเลยเพราะว่าผมว่ามีโอกาสสูงมากที่ผมจะไม่มาไลฟ์อาทิตย์หน้าสุขสันต์ปีใหม่ครับแล้วเจอกันปี2024บ๊ายบาย